Yn y fideo yma, mi wnawn ni drafod be ydy'r Rhif Euler a sut ydyn ni'n defnyddio fo wrth y fodelu sefyllfaoedd yn y byd go iawn. Nawr, i ystyried be ydy'r Rhif Euler, dyn ni angen ystyried buddsoddi punt mewn banc sydd yn talu adlog ar gyfradd 100%, dyna neis yn te, dros flwyddyn gyfan. Nawr, yr arian sydd gennym ni yn y banc ar ddiwedd y flwyddyn, mae hwnna'n dibynnu ar y nifer o randaliadau yr instalments dyn ni'n cael yn ystod y flwyddyn. Nawr, os ydyn ni'n cael un rhandaliad, dyn ni'n cael y 100% na ar ôl y flwyddyn gyfan, so'n arian ni'n dwblu. Y swm i weithio allan hynny fysa cychwyn efo'r punt ar y cychwyn, a wedyn llosi fo 2/1. Mae hynna'n dwblu'n pres di, mae'n 2 punt. Ond, os dwi'n cael 2 randaliad, os dwi'n cael 50% ar ôl 6 mis, ac yna 50% ar ôl flwyddyn gyfan, yna mae'n arian ni'n cynyddu 50% 2 waith. Felly, i weithio allan faint arian sgyn fer i'r diwedd, dwi'n cychwyn efo'n punt, a dwi'n llosi fo 150%, neu 1.5 yn fan hyn, 2 waith, felly pŵar 2. 2.25. Mae hynna well, sbiwch, dwi'n cael 25 ceiniog yn fwy, na just un rhandaliad. Fyddai barhau y patrwm yma, enghraifft, os dwi'n cael 4 rhandaliad, mae'r 100% yn cael ei hollti fod yn 4, dwi'n cael 25% 4 gwaith, felly bob 3 mis. Ac felly mae'r pres yn mynd i fyny 25% 4 gwaith. Dyn ni'n llosi felly fo 125% neu 1.25 i pŵr 4. Nawr yn gyffredinol, os oes gen fi n o randaliadau, swm i weithio allan yr arian ar y diwedd fysa hwn yn fan hyn, 1 adio 1 dros n, i reid yr 1.25 neu'r 1.3 electrodd ac yn y blaen, a wedyn y pŵr ydy faint o randaliadau sydd gennych chi. Nawr, so ni'n gallu estyn teimlen allan, mae yna cyfrifennull graffigol fan hyn yn gwneud y math yna Beth, sydd yn dangos beth sy'n digwydd i'r arian yna wrth i'r nifer o randaliadau gynyddu. Felly eto, 1 randaliad, dyn ni'n gweld hyn yn y tabl 2 bunt, 2 randaliad 2.25. Fydd i lawr rhan, dyn ni'n gallu gweld fod yr arian yma'n cynyddu, os oes gen i fi 12 randaliad fan hyn, unwaith bob mis, a mae gen i fi 2.61 i ddailedegol. Ond os dwi'n dal mlaen mynd i lawr i fan hyn, mae'r arian yn cynyddu, ond nid mor gyflym ag oedd o'n y cychwyn, ges i 25 ceiniog yn do ychwanegol yn yr cam gyntaf, ond dwi'n cael 25 ceiniog bob tro nawr, mae'n weld yn setlo lawr. A wedyn, fel dwi'n neud, neith yr arian ma ddim cynyddu am byth, mi neith o setlo lawr, a be mae'n setlo lawr i reid iddyn ni, ydy yr rhif arbennig ma, 2.7128, sydd a wedyn yn y blaen, mae'n mynd mlaen am byth. A wedyn, mae hwn yn dofynu mor aml o mathemateg, mae gennym ni symbol arbennig ar ei gyfer o fach fan hyn, a mae'n cael ei enwi ar ôl mathemategydd enwog Leonard Euler. Mae gennych chi fotwm ar eich cyfrifennull, so os na i nôl fan hyn o'n mynd i'r lle arferol. Dyma fo gwerth fel mae cyfrifennull yn dangos o. Fod dwi'n mynd mlaen am byth, 2.72 i ddailedegol, os da chi eisiau talgrynu. Nawr, dyma fo'r fformula ar gyfer ffeindio yn gyffredinol. Yr terfan, fel mae n yn tueddu at anfeidredd, o'r cyfrifiad yma dyn ni wedi weld gynt yn y tabl 1 adio 1 dros n i pŵr n. A wedyn, os dyn ni'n plotio y ffwydiant yn hafel i pŵr x, ac eto wedi'i ddefnyddio cyfrifennull graffigol i ddangos hynny, os ydyn ni'n graff yn hyn, a gofyn iddo fo plotio i pŵr x, dyn ni'n cael y siâp yma fan hyn, dyn ni'n gweld twf esbonyddol. A mae graff yma'n un arbennig ofnadwy mewn mathemateg. Dyma'r unig graff lle mae graddiant y graff yn hafel i werth y graff. Os be mae hynna'n feddwl? Wel, ystyriwch yr pwynt lle mae x yn 1 fan hyn. Os di x yn 1, a wedyn dod at y papur fan hyn i ddangos hyn, os oes gyda fi'r ffwythiant yn hafel i pŵar x, os yw x yn hafel i 1, mae mynd i fod yn hafel i pŵar 1, sydd lle dyn nhw wedi gael yr Rhif Euler yna, 2.71828 ac yn y blaen. Ond beth dwi'n dweud y fan ydy fod graddiant y graff yn hafel i werth y graff. Felly, beth dwi'n dweud ydy fod graddiant y graff yn 1, sef, os ydw i'n cyfrifennull yn ôl i fewn y fan hyn. Y pwynt yma fan hyn, 1 a draws, 2.71 i fyny. Mae graddiant y graff hefyd yn 2.71. A jyst i brofi fe hynna'n wir, sy'n ni'n gallu trio defnyddio rhywbeth arall dyn ni wedi weld
yn barod yn uned 1. Hafaliad llinach syth. Felly fan hyn, mae gen i fi 1 pwynt ar y llinach syth. Mae x1 yn fan hyn yn 1, a mae y1 yn mynd i fod yn e, 2.71828 ac yn y blaen. Felly, os dwi'n trio hwnna i fewn yn fan hyn, y tynnu 2.71828 ac yn y blaen. Ac os dwi'n deud wan fod y graddiant hefyd yn hafal i hwn, fe roi 2.71828 hefyd i fewn fel y graddiant. Mae gen i x tynnu 1 yn fan hyn. A wedyn fysa yn fan hyn yn hafal i, wel, os gael sgwennu e yn lle'r 2.71828, mae gen i e, a wedyn mewn crymacha x yn 1. A mae hwn yn fan hyn yn negatif e ar y chwith. Os ydw o hwnna drosodd i'r dde, mae gen i positif e. A wedyn, os ydw gen i fi fan hyn, os dwi'n llosi hwn allan, yr mynegiad yma, wedyn mae'r ddau yma'n canslo. A wedyn mae gen i fi yn hafal i ex. Felly, dyna di'r be dwi'n drio ddeu, gan fod sy'n yn wir, os dwi'n nôl i fan hyn fan ac yn gofyn i'r cyfrifennill blotio e arben hyn, e pwyr 1, lliosif x. Na, ydy hwnna'n dod yn dangiad iddo fi pe mae x yn 1, wel, fydde dangos o fan hyn. Ie, fydde dderbyn hynna, dwi'n meddwl. Os di x yn 1 a draws, wedyn y 2.71828 am hynny, fydde weld o fan yna fod y llinell goch na'n dangiad perffaith iddo fo. Felly, dyna ni rhywbeth arbennig sydd gyda ni mewn mathemateg. So, mae differi e pwyr x yn adael o lle mae o. Mae o hefyd yn e pwyr x. A mae hwnna yn ymddangos, fel mae'n digwydd, yn nifer o weithiau yn y byd go iawn. Mae'n rhaid nifer o fodelau esbonyddol iddyn ni. Na dydy pob model esbonyddol ddim o'r ffurf e pwyr x. Weithiau mae'n e pwyr 2x neu e pwyr 0.3x. A wedyn, os ydym ni'n cofio nôl i'r trawsffurfiadau graffiau sydd wedi bod gynt yn y cwrs, mae newid e pwyr x i e pwyr kx, lle mae k yn rhyw gysonyn, yn golygu fod ni'n cywasgu ar hyd yr echelin x efo ffactor raddfa 1 dros k. A wedyn, un peth ydych chi angen gwybod yna'n wedyn yn y cwrs yma di hyn. Os oes gennych chi fodel esbonyddol o'r ffurf yma, a fawr, rhyw gysonyn a fawr, a wedyn Rhif Euler e i'r pwyr kt, yna graddiant y graff yna ydy k lliosi a fawr, a wedyn e pwyr kt eto. Na fi hwn yn cael ei egluro'n llawn, a fyddwn ni'n fewn i fwy o fanylder yn hwn yn uned 3. Ond ar hyn o bryd, ydych chi angen gwybod amdano hwn, ydych chi angen dysgu hwn. Felly, enghraifft, os na roed enghraifft lle na i wasgu o fewn yn y top yn hyn, os ydy yn hafel i 5 e i pwyr 3t, yna y graddiant yn hyn ydy y by dt, os dwi'n differu mewn perthynas ar lewydyn t yn hyn, os dwi'n dilyn y fformula fan yma, dwi'n lliosi k efo a fawr, yn fan hyn 3 efo 5, mae hynna'n 15, a wedyn cadw'r e to the kt lle mae o, e i pwyr 3t yn yr achos yma. Nawr, mae hyn yn rhoi fel dyn ni modelau esbonyddol iddyn ni, pethau sy'n dyfynu yn y byd naturiol fel dadfeiliad ymbeledrol, yn Saesneg radioactive decay, neu twf poblogaeth, population growth. A mae gwneud synwyr oherwydd mae faint o poblogaeth yn dyfu yn dibynnu ar faint o bobl sydd yn y boblogaeth. Mwy o bobl sydd gennych chi, mwy o genedigaethau fe gennych chi. Felly, os di'r cyfradd newid mewn cyfrannedd ar gwerth, mae hynna'n mynd i reid model esbonyddol iddo chi. A wedyn, os ydy'r k yn y model, yn y pwyr fan hyn kt, os ydy'r k yn positif, mae gennych chi twf esbonyddol, ond os ydy'r k yn negatif, mae gennych chi dadfeiliad esbonyddol, exponential decay. A wedyn, ystyr yr a fawr yn y model ydy'r gwerth cychwynnol, lle mae'r graff yn cychwyn os ydy amser neu x yn gyffredinol yn 0. Mae gen i ni enghraifft yn fan hyn sydd efo model esbonyddol. Mae yna gyffur yn dadfeilio'n esbonyddol, a mae ei grynodiad, sef concentration yn Saesneg, miligram i bob millilitr, ar ôl t awr yn cael ei rei gan y model yma. Fawr ydy dwbl, Rhif Euler i pwyr negatif 0.35t. Nawr i gychwyn, mae'n gofyn am y crynodiad cychwynnol. Nawr os ydym ni'n cymharu efo'r model esbonyddol
cyffredinol dyn ni newydd weld, y clynodiad cychwynnol, fan hyn, fysa'r a fawr, sydd yn yr achos yma'n 2. Felly, os ydych chi'n cofio'r ffaith yna, os ydych chi'n gallu rhoi 2 lawr yn syth bin fel atab. Ond os ydych chi ddim yn cofio hynna, beth ydych chi hefyd yn gallu gwneud, fysa amnewid i fewn tyn hafel i dim i'r model. Roedd dyna sydd gen i ar y cychwyn, dyna di'r amser cychwynnol. Felly, i wirio hynny, os yw'r amser lan dim, os yw'n amnewid i mewn i'r model, mae gen i fi 2 lle os i e'r pwer negatif 0.35 lle os i fy dim, ac efallai rwan, ydych chi'n gallu gweld pam fod y clynodiad cychwynnol yn mynd i fod yn 2, oherwydd mae dim lle os i negatif 0.35 mynd yn y pwer yn dim, mae e'r pwer dim yn 1, unrhyw beth i pwer dim yn 1, felly beth sydd gen i di 2 lle os i fy 1, sydd yn mynd i fod yn 2. Wedyn yr uned y fan hyn ydy miligram i bob millilitr. Wedyn, mae'r rhan B yn gofyn am y clynodiad ar ôl 2 awr. Wel, fan hyn, dyn ni eisiau sôn amdan os yw t yn 3. Mae'r uned t mewn oriau, so mae 2 awr yn golygu t yn 3. Felly eto, am newid i fewn i'r model, 2 lle os i e'r pwer negatif 0.35 lle os i 3 tro hyn. Tro yma, dwi'n mesyn cyfrifiannau allan i gyfrifo hwn. Felly, dwi angen 2 lle os i efo, wedyn E ar y cyfrifiannau yma uwch ben y bottom 8. Felly, shift 8, a wedyn pwer, negatif 0.35 lle os i efo 3. Mae dod allan fel hyn, a wedyn mae hwn yn eitha anodd i'w dal grynu, ond os wedi rhaid dailedegol, dyna ni 0.7 dim, yr uned ydy miligram i bob millilitr, a wedyn mae hwnna wedi cael ei reid i 2 le degol. So rhan C wedyn, mae'n gofyn am y cyfradd newid, y cyffur, pan fo'r amser yn dim neu'r amser yn 3. Nawr, y cyfradd newid ydy'r graddiant os liciwch chi, yn gyffredinol, os gyda ni model yn hafel i a fawr e pwer ct, nathon ni weld gynt fod y cyfradd newid ydy y by dt yn c lle os i a e'r pwer ct. Felly yn y model dyn ni wedi cael, clynodiad sydd gennym ni, felly dyn ni angen differu'r clynodiad mewn perthynas ag amser, ac os dyn ni'n dilyn nhw y fformula cyffredinol yma, mae c lle os i a fawr yn golygu 2 lle os i negatif 0.35 yn yr achos yma, a wedyn dwi angen lle os i efo e i'r pwer ct, sydd yn fan hyn yn negatif 0.35 t. Ac yna gan fod dwbl negatif 0.35 yn negatif 0.7, y graddiant neu'r cyfradd newid ydy negatif 0.7 lle os i e i pwer negatif 0.35 t. A wedyn yn rhan gyntaf C wedyn, dyn ni eisiau ystyried fod yr amser yn 0. Felly os yw t yn 0, mae'r cyfradd newid dc by dt yn mynd i fod yn be dwi'n gael drwy amnewid 0 fewn y fan hyn. Felly negatif 0.7 lle os i e i'r pwer negatif 0.35 lle os i fo dim. Ac eto, dwi'n meddwl wedi hwn heb gyfrifiannell. Mae negatif 0.35 lle os i dim yn dim byd. E pwer dim yn 1, a wedyn negatif 0.7 lle os i 1 yn negatif 0.7. Na tro yma, yr uned ydy, dyma faint mae'r clynodiad yn newid bob awr ar yr union amser yma. Felly yr uned ydy y miligram i bob millilitr, dyna faint dyn ni newid bob awr. Wedyn mae tebyg yn rhan 2, dyn ni jyst eisiau gweithio yr cyfradd newid ma allan os yw'r amser yn 3, felly eto am newid i fewn i ffeindio dc by dt, felly tro yma negatif 0.7, lle os i e pwer negatif 0.35 lle os i fo 3. Eto, estyn cyfrifiannell allan i wneud hwn. Nawr, lwcus i fi, mae gen i fi swm eitha tebyg ar y sgrin yn barod. Cwbl dwi angen gwneud mewn gwirionedd ydy newid y 2 na fod yn negatif 0.7, felly fyddai olygu hwnna rwan, newid y 2 na i negatif 0.7, felly dyma fo sy'n dod allan. Ac eto, os dwi'n talgrynu i ddailedegol, negatif 0.24 tro hyn, wedyn yr uned ag uchod miligram i bob millilitr bob awr. A tro yma, dwi wedi rhoi hwnna yn gywir i 2 le degol. Na wedyn i orffan y cwestiwn, mae gennym ni rhan ech fan hyn. Beth yw ei gyfradd lleihad cyfartalog yn ystod y 3 awr gyntaf? Nawr, os dyn ni'n sôn am cyfradd lleihad, dyn ni angen gweithio allan y gyntaf y lleihad
dros y 3 awr cyntaf yna. A mae gennym ni wybodaeth i wneud hynna, oherwydd dwi'n gwybod be oedd y crynodiad ar y cychwyn a be oedd o ar ôl 3 awr. Felly'r lleihad yn ysod y 3 awr cyntaf yna ydy'r gwahaniaeth rhwng y ddau rif yna, sydd yn mynd i fod yn mynd yn 1.3 dim miligram, sy'n neud yn iawn, i bob mililitr. Felly dyna faint ni wedi lleihau dros y 3 awr. Nawr, y cyfradd lleihad cyfartalog dros y 3 awr fydd faint ni wedi leihau i gyd, dyna di 1.3 dim, a'r rhannu hwnna wedyn yn gyfartal rhwng y 3 awr, a wedyn eto estyn cyfrifennell i neu hwnna, 1.3 rhannu fy 3, a wedyn i ddau ledegol tro yma, 0.43. Ac eto'r uned fel yn rhan C, mae gyda ni miligram i bob mililitr bob awr, ac eto dwi wedi reid hwnna yn gywir i 2 ledegol. A wedyn, jyst i sylwi ar yr geiriad yn y cwestiwn yma, oedd yn sôn yn mynd am y cyfradd lleihad cyfartalog yn ystod y 3 awr cyntaf. Mae pe bai cwestiwn wedi dweud cyfradd newid cyfartalog, wedyn, sy'n ni wedi ystyried yn hyn, faint os wedi newid, ac efo wedi lleihau, sy'n ni wedi gofod defnyddio negatif 1.3 fan hyn, wedi lleihau 1.3, a wedyn fysa'r cyfradd newid cyfartalog wedi bod yn negatif fan hyn. Yr un peth, os y cwestiwn C wedi sôn am nid cyfradd newid, ond cyfradd lleihad, yna wedyn, so ni jyst i cael atebion positif fan hyn, roedd dwi yn lleihau yn y cwestiwn yma, dyna mae'r cyffur yn wneud, felly fysa hein di gallu bod yn positif, pe bai hwn di bod yn cyfradd lleihad. So jyst byddwch yn ofalus efo'r pwynt technegol yna. Nawr i orffan, yn edrych ar hen gwestiwn arholiad. Ar y testyn yma, mae hwn yn dod o 2018. Mae gennym ni model yn fan hyn ar gyfer gwerth car. Mae'n bosib modelu gwerth y car fel ni wedi'n didor. Ar amser T blwyddyn, mae gwerth y car yn cael ei roed gan y model yn fan hyn, a'n ei sgwennu fel awr. Y gwerth ydy A, E i pŵer Katie. Felly mae A fawr a C fach hyd yn oed yn gysonion. Nawr, mae yna gliwio wedyn yn y cwestiwn, pa mae'r car yn newydd, mae yn werth 30,000. Felly mae hynny'n deitha fi, os yw'r amser yn 0, mae yn newydd, mae fi yn 30,000. Wedyn, pa mae'r car yn 2 flwydd oed, wel felly, os yw'r amser yna mewn blynyddoedd yn 2, mae'r gwerth wedi mynd lawr i 20,000. Nawr, y cwestiwn ydy hyn, darganfyddwch werth y car pan mae'n 6 blwydd oed gan roi eich ateb yn gywir i'r campynt agosaf. Nawr, ar y cychwyn, dwi ddim yn gwybod gwerth y gysonion A fawr a C fach, ond mae'r cliwio yma ddigon i fi ffeindio nhw. Os dwi'n am newid i fewn y gwerthydd yma fewn i'r model, yn yr achos cyntaf, mae'r gwerth yn 30,000, a dim hwnna'n cael ei roed gan yr A fawr yma, lluosi E i'r pŵer, C lluosi hefo T yn 0. Wel, eto, fel y cwestiwn gynt yna, mae C lluosi 0 yn 0, mae unrhyw beth i'r pŵer 0, yn mynd i fod yn hafel i 1, ac felly A lluosi 1 ydy 30,000, wel A felly ydy 30,000. Ac eto, os ydych chi'n cofio ystyr yr A yma, yn y model gynt, a oedd y gwerth cychwynnol. Felly mae'n cyd-fynd efo beth sy'n cael ei reid yn y cwestiwn. Wedyn, os dwi'n amnewid i fewn yr ail farw wybodaeth yma, mae'r gwerth y car yn 20,000 ar ôl 2 flynedd. Felly, y fi fawr ydy 20,000. Mae hwnna'n hafel i A fawr, wel rwan sylwch, dwi'n gwybod beth i A fawr, ond gafel i fewn y fan hyn yn gyntaf, A fawr, a wedyn E i pŵer Katie, wel C, lluosi fo T yn 2 ydy hwn yn yr achos yma. Ond eto, na gyda fewn y fan hyn yn awr, dwi'n newid weithio allan gwerth A fawr fel 30,000. Felly mae 20,000 yn hafel i 30,000, lluosi E pŵer C lluosi 2 sydd yn 2C. Nawr yn achos yma nawr, beth sy'n ni'n gallu neud? Sy'n ni'n gallu rhannu bob ochr efo 10,000 yn gyntaf, sy'n ni'n golygu efo 2 yn hafel i 3 E i pŵer 2C. A rwan, fydda i ddatrys hwn i ffeindio beth i gwerth C. Rhannu bob ochr efo 3 yn gyntaf, 2 treian ydy E i pŵer
2c. A wedyn, defnyddio wan y gwaith gynta'r ddatrys hafaliadau'n cynnwys y logarythma. Mae gen i fi fan hyn sydd yn logarythm, sydd yn rhif ar ben ei hun, ac i fynd at y pwer, fan hyn, dwi'n drio ddeud yma, dwi angen cymryd logarythm bon a mae hwnna'n un arbennig yn mathemateg, mae hwnna'n ln. Felly, ln o'r ochr chwith, 2 dreian, ydy ln o'r ochr pwer 2c. A wedyn, wrth wneud hynna, fyswn ni'n cael mynediad at y pwer, sef yn yr achos yma yn 2c. O wedyn, i weithio allan be ydy c, os gael ei gyfnewid ochr fan hyn, a wedyn rhannu fy 2, mi fysa c yn hafel i ln o 2 dreian rhannu hefo 2. Na wedyn, fysa hwnna, os dwi eisiau fo, gallu cael reid fel degolyn, yna nôl at y cyfrifiannell fan hyn. So ni'n gallu gofyn i'r cyfrifiannell yn awr, weithio allan be fysa ln o 2 dreian, a wedyn rhannu hwnna wedyn efo 2, mi fysa c yn negatif 0.2, dim 27, 325, 541 os dwi eisiau fo'n llawn. O wedyn yn ôl yn y model cofiwch ydy hwn yn fan hyn. So ni'n gallu reid felly, wel felly rwan, dwi'n gwybod fod y model yn cael ei reid gan yr a fawr, y 30,000, a lliosi hwnna fo i'r pwer c, sydd fan hyn fel degolyn, nes ni'n gallu sgwennu hwn i gael yn union, deud y gwir, ond edrych wedi'r degolyn fan hyn, negatif 0.2, dim 2, 7, 3, 2, 5, 5, 4, 1. A wedyn hwnna'n cael ei liosi fo t. Y cwestiwn wedyn ydy, be ydy gwerth y car pan mae'n 6 mlwydd oed? Felly orffan, os yw'r amser yna'n 6, gwerth y car fysau 30,000, lliosi fo i'r pwer negatif y 0.2, dim 2, 7, 3, 2, 5, 5, 4, 1 yna, a lliosi hwnna hwn hefo 6. Nôl at y cyfrifiannell i weithio hwnna allan, so ni'n gallu fynd yn hefo'r degolyn na ar gof y cyfrifiannell, so ni'n gallu gwneud 30,000, lliosi hefo, a wedyn i'r pwer, yr atab, lliosi efo 6. A wedyn, dyma ni wedyn, y gwerth yn union, yn edrych yn debyg na 8,888.8 yn ailadrodd ydi o, yn llawn. O wedyn, gan gofio fod y cwestiwn wedi gofyn i fi reid yr atab yn gywir i'r campynt agosaf, i orffan y cwestiwn felly, mae fi mynd i fod yn hafal i be fos fodwad 8,900, dwi'n meddwl, te, yn gywir i'r campynt agosaf. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.